Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabakang ku katik banaro alam. Ambo malin paminan. Masalah buah saling payo jatuh silaro tigo tangkai. Bagara alam dinan kayo tando makasuy na nasampay. Sungguh pun angku nan taimbau tumbuh sarupo iko kini. Dek syariat yo hakikat. Indak pasibak jo basisiah bukan bahinggo nyo bobate. Samonyo basah bak manyasah, samonyo hijau bak mambiru. Dek papatah jo patitiah minyak dengan mamak sarato ibu dengan bapo dalam himbauan ambo jo. Angku katik bandaro alam. Sampaikan malin paminan. Walau di awal kalam tadi disambah ambo nan sabari di kalam ambo nan sapata. Mulut tetabo kanan rapi sambah terserak dinan rami. Santano ambo pakato dinan nai. Ado takacak di lembago tatonggok di pusako. Manabang lai di pangka menjuluk lai di buah pakato lai dinan bana. Lakiklah tuah dinan banyak. Tapi kok nyampang takato dinan tidak. Malu tatumpah pada ambo aram tacoreng pada kanyang. Bakipe paluah di dado bakumpua darah di jantuang burak berito di nagari. Tapi semantang nan bakian. Ampunlah ambo di pangulu banyak nan sati. Rangkadang banyak batuah. Bago manusia tampik lalu nan ditujukan itu juo. Tekan lonyo semua kadigali, takalo rantiang kadipata. Pangulu badiri di nagari, membangun adat di pusako. Madukan barih di balabeh, menyusun cupak dengan gantang. De adat nan memakai pusako tinggal marunggoy. Sungguh pun iyo nan sagano itu. Dek silang nan bapangka kerajo nan bapokok. Dicarilah bulik nan segolong picak satapia. Kok bulik lah dapet digolekkan, picaklah boleh dilayangkan. Mako dilapeh nan bujang nan mudo mata. Nan tahu dicadiak pandai, kok jauh dilayangkan sore, kok ampia dan tekan siria. Kemujuran dek silang nan bapangka. Jauh disaru alah datang, ampia dipanggil alah tibo. Samulah hadir di atas rumah gadang nangko. Kemujuran dek kami sialek jamu. Kok datang alah babukakan pintu. Kok duduk alah babantangkan lapiak. Kok lita alah bedangkan nasi. Kok awih batuangkan air. Indah adopek nan katibo. Antah kok puji nan kabuliah. Baas sekarang nangko kini. Nan ba ibarat si burung pipik. Tabang babega di urado, di udaro. Balunta-lunta jo kabut. Babenta-benta jo awan. Pueh malayang nyo malayo. Siap maninggi nyo marendah. Tabang padang ribu-ribu, iyo karimbo ng satumpah. Sadang memakan buah rumput, litak lapeh, awih pun tibo. Lalu disasok ambun ng setitik, sajuk bukan alang-alang, bak panih ditimpo rinay. Mambayang-bayang kamu ko, mancayo ko tak banak, sajuk hutakan hati kapalang. Para so membayang tubuh, sehai anggota ketujuhnya. Deklah siap minum jo makan, maka bana dalam hati, menjalang pinang nan sebatang, menurut sarang batinggakan pulang kasa dahulunya. Manyo angku katik bandar alam. Sampaikan malin paminan. Allah nan uji pasambah nan tetunggang kepada angku. Karena balaya lah sampai ke pulau berjalan lah sampai ke bateh. Kok taganang alah bapi matang, mailia alah bangwaro. Nan makasih alah sampai nan diama alai kepaca. Niat kau awal kana niat lah sampai. Akhir disabui niat jenazah. Aliran niat jenazah Allah selamat samparono. Indak cacik maro manitang. Kok ada usah kita pakatokan dah cukup hasil kasamonyo. Hanyalah na menjadi buah rundangan dek kami kepada angku. Nagari bapaga undang, kampung-kampung bapaga jupusako. Kami kebajalan, angku katingga. Wajib perlu izin diminta. Duduk kami lah nak maurak selo. Tagaklah nak mayunkan langkah. Baganjua suri ke pangkalan. Sebondong pulang ke nagari. Mohon dilapeh hati nan suci. Muko nan janiah. Sekadar itu sambahnya kami. Jawaban kato hendak didanga. Sambah habis salam nak sampai. Sekian saja baritonyo. Sampai malin paminan. Sekiro-kiro. Sambah jatitah dari mulut karangan hati salubal. Baris balabih kadituri ampun jolila pamanuhin. Katibo titah dari malin. Duduk anak maurak selo tagak anak merenjang langkah. Baganjua sulit kapangkalan sabonong pulang kanagari. Kan iyo ba itu dari malin? Yolah. Dan bak pamatah malin jungo. 5 biawak tajun di sinan hanjang magana. 5 tuga tantak sinan tinanaman tumbuh. Mako naknya janih bak dibasuh. Naja tarikh bak ditampi. Sahih kegugua dari tampuak nyato kalakang dari kulit. Mananti sutan sekutiko nak diantarun diam kanan banyak. Mananti ambo. Mana kali tuah? Ambo, aku ketik nerolap. Sapatah rundiang kebaki kali. Mantap aku ketik. Tantangan panitahan sialik tadi raso indah kali ulang lagi. Komisi lah samu kadangaran ko imbau lah samu kalan pawai. Tapi baalah di kita kini ko
pagayuang alun ba sambut kato alun ba jawi na minta pambarian kabakit kari batua Masapay ko kati. sekilo-kilo. Sa pajak palitan si alik ako leko bisik lah kalayaran ko pukul ka kelampuan ko gayo ka basambuy ko kato menjawabkan itu bana kasi dalam ndak leten ko kati dalam sa ibarat sa sampat wa sa badiyongkan lah di dalam menggunakan ko kati Banyak kalau aku menyampaikan. di angku na malabang hilok lah angku na mengtua sakian sambak bulan ko kati na dalam Tapi dalam ada ilmu bago tu. dalam ada imbago bana ko kati Mga mali paminan. Lai kati Rupanya perundingan kumalikan ke bakih malin karena ko dapat surang dibulai dapat basamu dipaiyokan mencari bulai nang segolong gantiang putih biang katabu ambuantakan ke sultan kininangku santangan panitan sultan tadi duduk anak mau rak selo tagak anak marenjang langkah bagai yo suri kapangkalan sebelum pulang kana gani kan yo baitu tadi malin yola ko yo baitu rundang malin jalanan pasa ka ditampuh kato nan bana ka disabi alah dilai laki ato alah dirasuk manjariau namun sungguh pun baitu baritonyo antara kami je sultan sayang hendak satujuan sabidua hendak sahaluan sayo balai uji artinya bana ko nani makasui alah sampai nan dicito lai buliah tapi nan diama alun lai pacah naman jadi niat di kami kini nangko disiko kita sama lampo besok pagi nak kami lapih di sinan hati kami sepangka maku kasanang pulang maklum bagaimana lah sampai di angku sadonan sampai teraduknya rupanya teraduk kebenaran ambo nan talewa kanan banyak nan tertabur di tengah rumah nangko de angku orang nan arih bijaksana orang cadiak candokio kok satitik alah balaukan kok sakapa alah bagenuangkan tumah lah peregakan kanan rapik badudukkan kaurek taguh basandakan ke batang gampa patatiang keninyak mama maku ibarat meninjau sultan alah tagak di puncak bukit kok tanamu menyilau alah duduk di lurah dalam sajuk bana dalam hati rasu sajuk nan raso di palali raso manetik akal undang raso disiram ayah rimbo sepihak dipinta je pintu kami nan tapuhun kabake hangku gati karena sembayang yang diwakatu alik nan bakutiko kok duduklah teraso panyang kok tagaklah teraso panik kamilah nak mayunkan angkah kini ko kade angku kandak bak raso lai kabuliah pinta bak raso lai kebelaku apalah kata angku tadi nan makasih ialah sampai nan diamalun lai pacah artinya nan diamalun lai pacah nak menahan kami samalam ko besok pagi nak angku lapeh kan iyo itu penitan tadi angku sama dayong tu di angku bayu lalu bagamangkan pebujok pagadang tangi basau tengah dua itu unjuk nan indak babarikan sabab baalah deba itu adapun kedatang kami kemariko pai manta si merah pulai tak ubahnya pai manta orang balaya bairiangkan sebateh palabuhan kaparanggang langkah baganjo bararak babalik pulang nyampang kesamu nanya kanjongan koknya oleng kapadek muatan tamurak cendo nan kodohnya kami nan indak bagbecek baatulai kini langko dek capo padi perundukan kini dirabah kayu jua dek capo kami berdudukkan kini jadikan jalan kedua sekian sama pada aku ketik daru alam sampai malin sabdo dan sampai kering karena dok sambah dititah malin nan taserak kebakih kami si pangkalan kurang nan mairik merantangkan pakarajaan di rumah nangku baik batutua lah samo kita dangai baik mengaji lah samo kita simak lah jalih uji mana lah nyato paham dia tujuan kami ulang sabatah yang malin tadi cako kami badudukkan kini jalihkan jalan keluar kan bayo itu tadi malin yolah ko itu kajawik katimbang kato malin singkik sajo kabarinyo jiluang tumbuh di parak tumbuh serumpun di batang kuah janjang rabah pintu bapasak kamano malin nak keluar manyong ku ketik ambo sambah terbelang bakeh aku ketik mitahlah satantang penintah nangku nan terlimpah ke bakeh diri ambo iyo pulau temah kironyo ujuk lambo pandang nyariangnya lah ambo danga sasak tampe lapang fikiran barih ta simpan di balabeh tampan lah patut ta bau mako izinkan ambo menitih batang papah dan angku ju bicaro ambo nan bukan cadek pandai apunan lah nan jadi ujuk pesambahan yang angku cako ujungnya saja ambo sembah janjang patah pintu bapasak kemana malina keluar kan iyo itu kelalanya angku sebenarnya jawabnya pulau dari ambo rancak ranah tanjuang sekonai manujun ke ikwa koto katus patah pelang ungkai jumulit maning turun tanggo tolong patenggangkan tentang itu aku ketik sampai malin sekiro-kiro baca puit yang malin tadi kerja puitnya pulau dari ambo kato sapatah palang ungkai jumulit manis turun tanggo kan iyo itu tadi yolah kasabab malin mengabik jo buah sinta rumi lah ambo maungkai yang rasio buah di nantunyo bukan to kandak dan tak babalis kan tapi tak gamang tumbuh sami kok datang malatih malin ke bajalan
Pala sebab liba itu. Hari dah lalu tengah malam bulan indak bintang indak pernah jauh nan kali jalan panjang nan kali itu. Sedangkan biasanya rimbo bajariang kemah madet. Padang bapinyangi taluk babu ayu itu nama rusuh mengemang menguncang hati balik. Ma yang bugate. Sampaikan balik. Terapak rundiang je bana dari angku, baalah bana rundiangnya. Kok tinggi indak tapanje, lawehnya indak taranangi, di jalan rasul tak mungkin. Sabab kok dikirim ditikam jajak, sio-sio utang ketumbuh, dipilin jai kok lapeh, ditikam jajak kok upih, disimpan saja dalam baring. Jika dikatakan rimbo bajariang, padang bapinyangi, taluk babayong, itulah kata nan sebenarnya tak dapat dengan yang lain. Tapi angku santanu minta lagi kebelah kandak lagi kebalaku, insyaallah indak kalalu ke rimbo rayo, bukan menampuh padang anak atau merami taluk jerantau. Hanya jalanan pasar ka ditampuah, dabuh nan golong ka diturik. Sanangkan hati tentang itu angku, usah dilapeh dua hati, ke badan pulau melarangnya. Sekian sambah pedangku ketik nuralam. Sampai balik. Sekiro-kiro. Dan bak papatah malin dulu segadang-gadang kapa banak kodo seketik-ketiknya sampan bakamudi adat kan seperintah alu alam seperintah rajo alik seperintah pangka batolong ni malin melengkau kan Mana aku kanti? sampaikan malin Kalau kapabanan kodoh sampan bakamudi alam seperintah rajo adat seperintah alu alik seperintah pangka itulah adat nan kawi adat nan sabana adat nan kalau dikikih babih basi babasuh babi haya, dibubuk taknya mati, diinjak taknya layu, panah tak dapat ditukari. Tapi semantang pun baik tuangku, cancangkan dua segaragai, undang dua salanggano. Pertama, sarak nan mangato, kedua adat nan memakai. Semuncak mati terambau, mati tersabab kanai ladiang, bukolah pahu keduanya. Adat jo sarak di minang kabau, surpo awu aja tambiang, sanda mananda keduanya. Koyo adatlah memakai adik seperintah pangka, tapi syarat kan ada mengatakan innamal a'malu biniat. Segala sesuatu perbuatan dimulai dengan niat. Papasang niat dalam hati, masuk ke korong nampuang nangko, pimantas merapulai. Itu juga nan baamankan. Koma, dah tiba kami di siko, kurang sesait sabalango, alun taniai nak pamalang, antah ko isok lain masuk, ko umur berpanjangkan, tetempuh juga rumah nangko. Sama Allah kita memohon, sekian sambah pada angku, bunyi nak sama kami danga, jawab sugiro minta dibalik. sampai malin Sekiro-kiro. bana aku undang dengan cadiak jadi papatah dinan mudo kemulit man jadi papatah dinan pandai kemulit manih dinan mudo adat babua sentak sarak babua mati sepanjang penitaan malin tadi bahambik kami juayat bampang kami juayat terserik tersentak kue ke buku tampang bajak ke batu habis itu tua tamai bicara menulis kami tentang itu. Yolah malang letaknya tangan ditahan tidak tahan dilapeh jua malah kajadi. Pipi pai mulai bakaja marau lalu ke kubangan kabut pai gunung ketingga maratuk bukit kepanasan. Sekian sambahkan pulang maklum bagaimana. Mana angku kate? Laluanku. Nak semua ayah mambusik, nak ulang pucuk mandulai, atau sepatah nak mananti, rundiang sebuah dan batunggu. Ini adalah sultan labuhkan hingga di kami memakaikan. Alhamdulillah kajaweknya. Tapi selampih daripada itu, kain kerawang kilin sungkuit, kain panjang kasurang banta. Kok datang kami setan japui, pulang minta angku anta. Pembarian aku tentang itu. Sampai malin. Saya itu dulu. Sebab malin mengabik je buah sinta umi la ambu maungkai rasio buah dinan punyo. Bukan to kandak nan tak pamari malin, tapi bukan rasio buah dinan punyo. Spontan panitahan malin tadi. Kok kandak sebab kuat saruan pulau melonjak lapelang di kualo langsung kataban mulak tabiang katangah juo kandak hati hujan taduah kabut pun tarang ombak tarang angin salasai lah suko kami malapenyo tapi dengan yang pulau nakodonyo tasawa malah ujung tambang tatagun anjuang di pasisi tatagun anjuangan di pasisi pola jenis sangkuitnya koi kami yang kujapuit ke pulangnya minta angkuanta kan yo itu tadi malin Yo lah. Bakabik padi jo daun malin kajawabnya pituah malin cako adat basandi sarak basandi kita bulah cina ado tajam pun lai tinggal di bawah menyampaikan sarak ado adat pun lai tinggal di kita memakaikan cepat tetagak labai isi sarak lazim hukumlah jalih jodoh alik kami lapis selamat malin pulang pai selamat pulau kami nan tinggal sakadar itu dari ambo lila jemaah pamanuah. Mana aku kate? Sampaikan malin. Para kepanjang batang ayi belok baliku turun bukit tarayo ayok diserasah serak pasirak dinan rata kamaru jola kata patanyo. Baik tujuan yang itu angku
Iyalah. Kok panjang kecek banyak nang sase, panjang gundiang banyak nang sumbiang. Nyampang tagisia bakeh nanya, tersinggung jalan keturun, tagesoh angku gejanjang. Teraduk salah silih kilaf jo kilafat, sasek gawa sumbang jo jangga. Mohon maaflah kepada angku, seratu segalo sepangkalan. Minta ampun kepada Allah, sama kita lulihkan ke tanah nan lakang, tuanikan ke laut nan lapeh. Dinan lagi kita marila-rila dinan batin sama to pulangkan pada Allah. Disiko asalnya dapat, disiko pulau sama to habisi. Serancaknya angku, dan kini jawablah salam sudi kami. Si upiak si tiraima membau parian pulang pai. Gulung lapiak sapulah rimah kami hanya berjalanai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.